Ali Koç Hoca'nın kaleminden Vatandaşlığın Pusulası konu anlatımı kitabı 700 soru ilavesiyle fark yaratıyor. Kitabı incelemeye başladığımızda konu anlatım kısmının oldukça tablolarla, şemalarla donatıldığını görüyoruz. Bu kalıcı öğrenmeyi sağlama adına çok önemli. Yine her sayfanın sağ sütununda o sayfadan çıkabilecek sorulara yer verilmiş. Böylelikle hem pekiştirme yapacaksınız hem de konuyla ilgili genel bakış açısı kazanacaksınız. Kitabımız ÖSYM'nin sıklıkla sorduğu tüm konulara yer verdiği gibi sürpriz olabilecek konulara da mutlaka yer veriyor. Bu noktada detaylı olduğunu söyleyebiliriz. Kitabımızda anayasa konuları yanında elbette güncel konuları da var. Bu itibarla kitabın son bölümünde özellikle güncel genel kültür bölümünde çıkabilecek sürpriz konulara detaylı olarak yer verildi. Bu anlamıyla atanmanıza doğrudan etki edecek bir eserle karşınızdayız.